Коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ҫулсерен пӗр хутчен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче вӗсем кӑҫал вӑтамран 3,4% ӳсеҫҫӗ. Чи пысӑк кӑтарту Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисенче пулать. 5 е ытларах процент. Кун пирки паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен хутса ӑшӑтнӑшӑн 3,4% нумайрах, вӗри тата сивӗ шывшӑн 3,9% ытларах тӳлемелле пулӗ. Электроэнерги хулара пурӑнакансемшӗн 12 пус ӳсӗ, унӑн пӗр киловатт-сехечӗ 3 тенкӗ те 60 пус тӑрӗ. Ялта пурӑнакансем, электроплиткӑсемпе усӑ куракансем 2 тенкӗ те 52 пус тӳлӗҫ. Кӑвак ҫулӑмӑн пӗр кубла метрӗшӗн 17 пус ытларах тӳлемелле пулать. Каяш турттарассипе ӗҫлекен регион операторӗн ӗҫӗсем 3,4% хакланаҫҫӗ. Хулара пурӑнакансемшӗн 2 тенкӗ те 13 пус ӳсет, ялтисемшӗн 1 тенкӗ те 69 пус хӑпарать. Ларури тепӗр ыйту – патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсен кӑтартӑвӗсем. Хӑйсен пӗлӗвне кӑҫал 6300 ытла хӗрпе каччӑ тӗрӗсленӗ. Чӑваш Ен Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, географи предмечӗпе икӗ ҫын 100 балл пухнӑ. Литературӑпа та икӗ ачан пӗлӗвне чи пысӑк хак панӑ. Сӑмах май, ку предметпа 5 ҫул ӗнтӗ 100 балл илекен пулман. Хими предметне 5 ача питӗ лайӑх пӗлнине палӑртнӑ. Вырӑс чӗлхипе 28 шкул пӗтерекен 100 балл илнӗ. Ку предметпа вӑтам кӑтарту ӳснине те палӑртмалла. Профильлӗ математикӑпа та 5 ҫамрӑкӑн ӑс-хакӑлне чи пысӑк балл панӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшпе 26-мӗшӗсенче шкул пӗтерекенсемшӗн сывпуллашу каҫӗ иртет. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева кӑҫалхи уява пӗлӳ ҫурчӗсенче кӑна ирттермеллине, ачасен сывлӑхӗ тӗп вырӑнта пулмаллине каларӗ.